Hello, hello. Nan dam ṭhan hnga maw? November ni li zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi he thawngpang ṭha a um lem lo i thawngpang chiat deuh lawngte a si lai. Pakhatnak kan ruah te dingmi cu MDF Mara le AA le CB pawl i fawn in CDF Mara hmunhma an kah ṭhan i bomb an thlak hnawh. Biakinn pawng zongah bomb an thlak i pastor inn zong an thlak timi kha thawngpang kan theih i Chin Brotherhood le AA nih CDF Mara hmunhma an nam timi kha thawngpang chia kan theih. A pahnihnak ah Zadare nih Tongzang kan lak tiin an media pawl nih online chungah li thawngpang pawl an thanmi kha ka van fianter te lai. Cun a pathumnak ah pum tlamtling lomi ralrial nu pakhat sac ralhrang kuttang ummi SNA nih an tlaihhrem timi kha thawngpang chia kan theih hoi. Thil sining a tanglei kan van zoh te hna lai i tuzing kan ruah dingmi point thum si lai i pakhat hnu pakhat ding kan zoh hna lai. Ka chim tawn bantukin atu tiang The Chinland Information kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah ding ka van i sawm ve hna. Thawngpang theih peng na duh ahcun subscribe na tuah ve ko. Nifatin Laiholh tein Chinram, Kawlram siseh ram hnihnak ram thumnak a cangmi thawngpang kan si khawh tawk tein ka thanh peng i ka langhter. I thawngpang theih peng na duh ve i na ram dirhmun na theih peng le hngalh peng na duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe van tuah ve timi kha sawm kan ve duh ve hna. Asiahcun pakhatnak chung ka lut hna lai i Chin damiah Chin Brotherhood le AA nih Chin ralkap an umnak hmunpi lak le fir an i tim caah drone in an kah ṭhan hna. Mara ram ah atu thil a cangmi hi Chin Brotherhood chungtel le AA nih control mi area hmunhma si lo i CDF Mara Chinland cozah ralkap Chinland Council ralkap umnak hmunpi ah buainak hi a chuak ṭhan bomb thlaknak hi a chuak ṭhan i cu hlan ah atu a cangmi thil kan van chim hlan ah MDF Mara le CDF Mara karlak ah kahdohnak a chuak i MDF Mara CB cheukhat le AA nih an bawm hna i kahdohnak sau ngai a ra chuak. A ra chuak i Mara ram lei i party le ramkhel hna nih kamhning karlak MDF le CDF Mara karlak ramdaihnak ser ding in timhtuahnak an ngei. I timhtuahnak an ngeimi kong he pehtlai in ramkhel lei palai pawl kha Mara ram ah an kal dih hna i meeting tuah i remdaihnak ser ding kha si. CDF Mara lei cu an chuak i an tling ko. Asinain MDF Mara lei an ra ti lo. Zei ruang dah an rat lo ti ahcun AA kha si. Behind behind a ummi cu AA le CB an si i AA nih a ṭih cemmi le a phan cemmi cu Chin Brotherhood le Chinland Council cozah ralkap pehtlaihnak an ngei lai i hmunkhat te an ṭangṭi ahcun Chinram ah zeihmanh ka tuah kho la lo timi kha Rakhan A nih a theih. Chin Brotherhood le Chinland Council an i pehtlaih i ral an tu an tukṭi i unau an sinak thisen an hlam ṭhan i unau an sinak an hlam i ral an doṭi ahcun ka ca ṭih a nung timi a hngalh caah Chinram Paletwa Mindat Kanpetlet hei ti Mara ram te pawl kuk kho la lo i ka la kho la lo timi a theih caah CB hmang CB hmang in rian a ṭuan i CB hi a tlaih bak a tlaih hna. CB nih an CB chungtel cheukhat cu an a chir cang nain an an kir kho ti lo, an chuak kho ti lo. Zeiruang dah an chuak kho ti lo ti ahcun Rakhan A nih a ven bak a ven hna, a kul bak a kul cang hna. Remdaihnak MDF Mara le CDF Mara karlak remdaihnak ser an i tim i CDF MDF Mara lei AA lei AA he pehtlaimi Chin Brotherhood chungtel an ra chuak duh ti lo i meeting kong he pehtlai in timhtuahnak an ngeihmi cu pakpalawng ah a chuak. I caan saupi ah van kal le atu ah MDF Mara le Chin Brotherhood chungtel le AA nih CDF Mara Chinland cozah hmunhma bom an thlak ṭhan. I bom an thlakmi kong kha tangle ka van langhter hmasa lai i zeiruang dah Rakhine A nih hin CB hin tluk a duh hna? Zeiruang dah Rakhine A nih hin CB tel loin CB pawl hin Chinland cozah ralkap he pehtlaihnak hin tuah a duh hna lo tim zong kha ka chim cang ko nain tlawmpal hrihfiahnak ka van tuah ṭhan te lai i MDF ralkap he ṭangṭimi AACB le MDF Mara nih ngapaipi CDF Mara hmun hmunram Chinland cozah ralkap umnak hmun Ngaphaipi B khua ah Khrihfa biaknak inn le mipi inn hna cu drone in November ni thum zanglei suimilam pahnih le cheu hrawng ah bom an thlak tiah thawngpang kan theih. November November ni thum cu nizan a si i nizan zanglei nazi pahnih le cheu hrawng ah Rakhan A le CB i bawm in CDM Mara umnak hmunhma bom an thlak. Bom an thlaknak hi Reverend Ṭhalai Silaih Paw inn pawngah a voihnih le Baptist biakinn Khrihfa Khrihfabu zung pawngah voihnih an thlak. Cun Mefakawl tla le Ngaphaipi B khua pawngah voihnih an thlak ṭhan timi kha thawngpang kan theih i bom an thlakmi hi a dihlak in voiruk a si i nunnak a liammi an um um lo timi cu ka thei lo. Inn le lo a rawk rawk lo timi kha fiang tein thawngpang kan lak kho rih lo. Bom an thlak timi lawng kha tutiang thawngpang kan lak khawh i mah kong he pehtlai in tuchun ah fiang deuh in ka hlat lai i inn le lo a rawkmi le thi le hliam an um um lo timi kha zanglei ah update tuah khawh kan i zuam te lai. E atutan bom an thlaknak he biakinn hei ti. Cun pastor, reverend ti pawl umnak ah bom an thlakmi si. Kan biaknak zong a kan challenge, Chin mipi zong a kan challenge, Chin hriamtlai zong a kan challenge i a kan zuamcawh. Atu sac ralhrang nih election kalpi ai timi CC ralkap CNA tal chih in CDF tampi Kawl thlanglei Kalay peng ah an ṭum. An ṭum cu lawng si loin Tangin lei ah rak kaimi, Theinsang lei ah rak kaimi, Mualpi lei ah rak kaimi, Tidim peng ah rak kaimi le Falam peng ah rak kaimi sac ralhrang kham cu an kham cuahmah i an do cuahmah lio ah Rakhan A le CB nih caan ṭha i lak i CDM Mara hmunhma an kaa ṭhanmi si, an nam ṭhanmi si. Naite ah Hualngo ram ah buainak a chuak. Atu ah CDF Mara hmunhma a chuak ṭhan hawi. Le CB le AA nih cun online chungah cu ṭhat ngang in a fel tukmi, sualnak tuah lomi bantuk, a tuah bal lomi bantuk, Farasi miphun bantuk in online chungah cun a thiang ngai pungsan nih a fel ngai pungsan nih online chungah statement cathanh an chuah an felfainak maw. Cun sia an firmi kong te hna an thup, nu an tlaihhremmi kong te hna an thup. Kan biaknak dawrawi a kan thlakpiak hi a voikhatnak voikhat lawng si ti lo a tam tuk cang. E Chin damiah Rakhan le CB pawl hi zeitindah thil an caw a tlun ve te lai? Kan biakmi Pathian nih a herh ning ṭangvu an lak te lai tiah ka ruat. Sac ralhrang tuahsernak le Rakhan le CB tuahsernak hi a dannak pakhat hmanh um lo hi nan theih. A hlei in ZRA zong mipi Chin mipi kan inn le kan lo a kan a kan khangpiak kan khua kan khangpiak ZRA nih CB le AA nih thlanglei ah Mindat Kanpalet Paletwa lei ah nuan tlaihhrem ar an fir, vok an fir, sia an fir, na an fir. Atu ah kan biaknak inn ah kan hrawhpiak kan biakinn kan biaknak biakinn pawl le kan pastor pawl umnak bom a kan thlakpiak hoi. Atu tiangah CBA, AA ti kan dirkam rih hna. Ram ngei lo rakhan kan dirpi. Chin mipi zong ṭha tein khua kan ruah caan ah cu cang timi kha van chim chih ka duh. Rakhan nih zeiruang dah CB hi tluk ah tlaichan hna a duh hna? CB tel loin Rakhan nih Chinram ah rian a ṭuan kho lo, a cawlcang kho lo. CB hi an security a si. Tahchun ah thil ṭhalo a tuah tikah CB a pu hna. CB min in zeipoah kalpi asinain a chung taktak ah a chung maru ah ti si law a chung taktak ah rianṭuantu cu Rakhan A an si. Chin damiah pawl, Chin mifir pawl an si. E mah kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun MDM Mara le CB pawl le A pawl tuahsernak he atu hin hram a thawk si lo. A tam tuk cang caah Meh Aung Hlan hi tutan zeidah kan law lai timi a fiang rih lo. Kan tei lai maw, tei lo timi a fiang rih lo. Nain kan ralkap hna meithal kuan an nei i hriamnam ṭha ṭhi an ngei ko ahcun an tei lai. E Meh Aung Hlan ah kan van tei khawh ahcun Rakhan A zong tu ah MNDAA nih a phopian tak, TNLA nih a phopian tak, hawikom an ngei ti lo. CB le TN, uh, CB le atu PDF local PDF cheukhat lawng khi hawikom an ngei cang. Anmah pawl nih cu zeihmah ca tuak security dan an lak piak i Chin hriamtlai sin i venhimnak dah an lak piak ti dah lo cun zeihmanh tuah piak kho um lo. CB zong an thazaang zei pipa um lo. Atu lebang ahcun supporter an ngei ti lo. Rakhan A nih palai a tuahmi hna si hriamnam siseh zeipaoh Rakhan A nih drugs rithaisi a zuar i rithaisi zuarnak a hmumi kha CB a support hna i a dirkamh hna. Rakhan A zong a thazaang hi cu hlan bantuk ah a cak lo a ṭhawng lo. Atu zong Rakhan area chung sac ralhrang nih kan nam lai ti Rohingya ralkap Rohingya Salvation Army ARSA nih kan nam lai kan phawm lai kan tei hlan lo tiang kan ṭhuat lai tiin mipi sinah thannak an tuah ve. E chim ka van duhmi cu Rakhan A zong he tu lawlaw se cu thawngpang ṭha kan pekmi um lo i CB he A he thawngpang ṭha kan pekmi um lo. Thawngpang ṭha lo lawngte kan biaknak kan hrawhpiak, kan mipi a kan thapiak, kan tlaihhrem piak, sia kan fir piak, na kan fir piak, caw kan fir piak. An sia lu le an caw lu le an vok lu pawl lawng kan hmuh. CB le A control area a himnak pakhat hmanh um lo, conglei siseh, tanglei siseh, tlaihhremnak, thahnawnnak, bomb puahnak, jet fighter bomb thlaknak, CB umnak le CC umnak, eh, sorry, CB umnak le AA umnak a himnak pakhat hmanh um lo. Khakha mipi nan fian a hau i atu tan tuahsermi hi mipi nih nan zoh sawh awk a si lo. Dothlennak kalpi mi kan si. Kan mipi tangka ka thawh ahcun a za, thla ka cam ahcun a za ti lawng a za lo. Na Chinram na dawt taktak ahcun, na Chinram na dawt taktak i na Chin mipi na dawt tak hna ahcun mah bantuk thil a cangmi tete kong he pehtlai in ram thumnak ummi nan si ah, ram hnihnak ummi nan si ah, ram khatnak ummi Kawlrampi chung ummi nan si ah, statement chuah cathanh chuah Rakhine le CB tuahsernak kan duh ti lo. Kan nu kan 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 Chin nu a kan tlaihhrem piakmi a tam cang, kan biaknak kan hrawh piak, drone nih bom an thlak tam cang, kan ralkap a kan thah piakmi a tam cang caah tiin statement hna chuah ve cang dai te um hlah u. Nan ram nan dawt tak le nan mipi nan dawt tak ko ahcun. Kan nih Chinmi cu tuak u. Chinland cozah hei ti le CBT pawl statement chuahmi lawng kan rin. Cathanh chuahmi lawng kan rin. Atu ah Rakhan ti pawl ka zoh u. Student pawl nih Rakhan ram kan venhim lai, Rakhan ralkap he rian kan ṭuanṭi lai. Kan ram ah Rohingya ralkap kan duh lo, kan dawi hna lai tiin statement hna cathanh hna an chuah. Kan nih Chinmi mifim tampi kan ngeimi student statement nan chuahmi le vei pawl ka theihmi um lo. Japan le Korea nih voikhat Chinram huap in CB le CC karlak remdaihnak chuak seh ti phun an chuahmi a um. Mah vial. Rakhan e duhlonak an langhter bal lo, CB duhlonak bai ti pawl zeihmanh um bal lo. An tuahsernak kha an theih lo caah si cu si kho. An tuahsernak an theih lo caah keimah The Chinland Information in nifatin thawng kan thanhmi hna an si. Cucaah atu lio Chin damiah pawl zong hi atu lawlaw seh cu hei lor ko hna sehlaw a caan phak ti ahcun Min Aung Hlaing kan tei ahcun zei poah kha tei si ko lai. Kan ral bik cu Min Aung Hlaing si caah sac ralhrang kan do hmasa lai kan tei hnu ah thil a kal ti zei poah thlang ti lai timi ka chim ka van duh i MDF Mara le CB MDF plus CB or AA nih ngapaipi bi lei ah bom an thlakmi pawl kong he pehtlai in tuzang lei ah thawngpang fiang deuh ka theih khawh ahcun update tuah khawh tu ka van zuam ṭhan te lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pahnihnak kan lut lai i a pahnihnak cu ZRA ZRA nih Tongzang peng le Tongzang pawl kan lak cang tiin a media pawl nih online chungah khat ṭhup in ca an post i a hlan lio video hlun pawl kha an post. E kha vialte kha a dik lomi si. ZRA le CC karlak kahdohnak a um rih lo. ZRA nih Lentlang ah ummi pawl drone pawl he an kah hna, bom an thlak hna. Cun CC ralkap nih a van leh hna tikah ZRA pawl an zaam ṭhan. I chim ka van duhmi cu ZRA le CC karlak ah tutiang kahdohnak um lo i ZRA le Min Aung Hlaing sac ralkap tu mualluan ah an tong i atu an um lio si. Zeitik ah dah operation ZRA nih an thawk te la timi cu ka thei lo. CC nih cun awt la lo an thawk la lo. ZRA nih an thawk si le CC zong ready an um ko. E kahdohnak a chuak la lo ka ti lo. ZRA le sac ralhrang an pong lai i atu ZRA cu CNDF he zong an ṭang ṭi cang. Zeidah an law ti la CNDF cu an tel lai cu ka zum lo. Nain sac ralhrang le ZRA cu an ṭang ṭi cang ti cu kan thei i ZRA le sac ralhrang nih Tongzang le a peng pawl an nam te lai i kahdohnak a fak te lai, kahdohnak a chuak te lai. Kahdohnak chuah tikah zeidah tei ti la tim cu ka thei lo. Tutan cu sac ralhrang thazaang hi a tam i Conglei Jet Fighter Wave 12 nih a bawm tuk sual ahcun hriampi nih a bawm tuk sual ahcun CC zong he hnu an sau hau te lai. E chim ka van duhmi cu kahdohnak chuah tikah zeidah tei ti la timi cu ka thei lo nain zei bantuk a va si zongah CC nih an tei hna zongah siseh CC nih an tei ah siseh ZRA le sac ralhrang nih an tei hna zong siseh kahdohnak a thawktu cu ZRA le sac ralhrang an si timi kha nan thinlung ah chia cia te law hin Chin mi ah ZRA zong hi kan ral bik a simi Min Aung Hlaing kan tei tikah cun kan dawi ve te ding a si i kan Chinram ah hriam a chia lo si le a herh ning in CC ralkap nih an tawlrel te lai. Cu lawng si loin chaklei ZRA le sac ralhrang nih Tongzang peng le Kalay Tidim peng le hnahnawhnak an siam. Cu ve bantukin CB le A nih thlanglei Mara ram, Lautu ram, hei ti Matupi, hei ti a dangdang lei ah buainak an ra siam ve hoi. Atu hin caan ṭha na lak, sac ralhrang thazaang i rin in, sac ralhrang thazaang hmang in CB ti pawl le ZRA ti pawl le AA ti pawl nih caan ṭha na lak i CC ralkap hmai nor an nor cuahmah i nor an i tim cuahmah timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah Chin demi cu pangpar zong hi a par caan a par caan a ummi a par caan a dih ahcun a uai tawn ve i a tlak ko. Cu ve bantuk ah tulio ah a par cuahmah mi a par ai daw ngai ting kan hmumi a ṭhawng ngai ting kan hmumi a cak ngai ting kan hmumi CB hei ti AA hei ti pawl sac ralhrang ti pawl he an caan phak tikah cun pangpar bantukin Chin National Army tel in CDF i bawm in le mipi bawm in an par hin kan ṭilter ve te lai i an par hin a uai caan a phan te lai. Atu lawlaw se cu an par hin par rih ko selaw zeipaoh nih caan a ngei i ni le thla zong nih zeipaoh kum le caan a um bantukin ni le thla zong um kum le caan um bantukin par caan a chuak lai, uai caan a chuak bantukin ti zong a reu caan um i a lian caan um, a ngan caan um. Cu ve bantuk ah atu lio ah a ṭhawng ngai bantukin le nal ngang i online chawnbia chimmi ZRA ti pawl ti hna seh ZRA ti pawl a langmi le CB ti pawl A ti pawl a langmi pawl hi a caan a phak ti ahcun pangpar bantuk an uai te lai i an par hi a ṭil ve te lai. Atu lawlaw seh cu cherry par bantuk in kha par rih ko hna selaw a molmi a molh a molh pami amah bantuk a simi pawl nih kha dirkam rih ko hna seh. Van i cherry kong a tlan bantukin tlan ve rih ko hna selaw a caan phak tikah cun thil dik hi Chin mipi chungin CB supporter le A supporter le ZRA supporter pawl nih hin thil sin an hngal te lai i thil sin an hngal te tikah cun chirnak in an khan te lai they will regret it. An an chir te lai i an chir tikah cun a tlai cang te lai caah kan nih atu lio ah kan ngaihchiat caan a si. Kan lung a dong ngai caan lio kan lung a dong cuahmah lio a si ve. Cun harnak phunkim na kan tlun. Kan ral tampi na kan kulh. An a lawm caan si asinain hi an a lawmnak vialte hin cherry par bantuk a ṭil tikah cun kan ni lawmnak caan a phan ve te lai. Kan ni lawmnak cu kan ra New Chinland kan ngei tikah si te lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin van pe chap ka duhmi cu CNDF pawl an ralzamnak in Falam peng Falam khua chungah an kir ṭhan cang timi kha tuzing ah mipi sinah thawng ka van i thanh chih duh hna. Caan saupi Chinram Laitlang in CNO CNDF pawl nih ral a kan zam tak i Kawlrawn lei ah kan um ta. Kawlrawn lei ah rak kir ṭhan cang i tu cu Zangiar ram ah an um hmasa. Zangiar ram ah cun Zoland an umnak area lei hna an va um i atu ah cun an ralzamnak ah um awk ṭha ti lo sac ralhrang thazaang ṭhawn tuk cang caah Falam lei an kir cang. Kan unau ral a zammi CNO CNDF ralkap zong tluang tein dam tein Falam an ra phan ṭhan cang timi kha thawng kan thanh duh hna i lawmpi cio hna usih timi zong kha chim ka van duh chih. Cu ve bantukin Tidim peng kahdohnak he lawlaw seh thawngpang a linsa lo. Zeiruang dah a linsa lo ti ahcun mualpi an lak hnu in Tangin lei ah Thinsang lei ah sac ralhrang hmai an nawr rih lo. Zeidah timhtuahnak an ngeih timi cu ka thei lo. Asinain hmai cu an nawr rih lo i tu lawlaw seh an um rih timi kha chim ka van duh. Zoland le sac ralhrang karlak zaw kahdohnak um rih lo. Zoland puan hnu an sau i Zeitik ah dah kahdohnak um ṭhan te lai timi ka thei lo. Sac ralhrang nih Zoland umnak hmunhma control le lak an i tim ve. Cu ve bantukin Taingen le Mualpi hrawnghrang le Thingsang Tidim peng ah sac ralhrang pawl nih hmunhma khur le lak kha an i tim i Falam lei zong lu an i tim caah atu hi thazaang an thazaang thahumpi hmang in an rak kaimi le kahdohnak an sermi an si. Zeisi paoh ah ṭih awk an um lo. Phisawṭhi an tam tuk. Jet fighter le Wave 12 te pawl nih a bawm hna a dik. Missile, rocket hei te pawl nih a bawm hna a dik. Asinain vialte hi mipi ralkap meithal kuan an ngei ko ahcun ka phang piak hna lo, ka ṭih piak hna lo. Ka ralkap ka trust hna. Cun an pa tuk. Chinland cozah ralkap pawl hi mu meithal kuan ngei ko ahcun hnu an so memei la lo timi kha chim ka van duh i CNO CNDF cu cu tu tiang meithal an pua lo. Falam khua chung lu ai timi a si ralkap nih an kham cuahmah lio ah hin an bawm kho hna cu a ṭha ngai hna. Asinain an bawm kho rih hna lo i Falam ah an umnak ding paoh an ram hmunhma an khuar lio si timi kha tuzing Chin mipi sinah chimchih le langhter chih ka duhmi a si. Atu lio caah kei ka ruah ning ah cun CB le CC in kan ṭangṭi lai i sac ralhrang hi fak ngai in kan do ti lai tiin ka ruah i mangbangza ka kan phan ko. CB nih caan ṭha lak i AA le CB nih caan ṭha lak i CDM Mara umnak an nam cu ma ZRA zong nih nam an i tim ve hoi. Zei si poah ah thil hi ruah nih a kal lo caah Pathian a ṭha bik lam a kan hruai ko seh timi tu kha chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun a donghnak kan lut hna lai i a donghnak cu zeidah a si ti ahcun pum tlamtling lomi ralrial nu sac ralhrang kuttang Saini ralkap SNA nih an tlaihhrem timi thawngpang chia kan theih. Thil sining a tanglei kan van zoh tu hna lai. Siahan ramṭheng Bamauk peng ah sac kuttang i a ummi Sha nih Nationalist Army SNA, SNA ralkap nih a dam lomi pum tlamtling lo ralrial nu pakhat an tlaihhrem kong tlaihhrem a tongmi chungkhar nih nihin November ni thum ah an chim. Nizan an chimmi kha tucing ah ka van langhter bia a si. October ni 30 zanglei suimilam pakua tluk ah khan Bamauk peng Ahlek khua i nu phungki sianginn pakhat ah hringtu a nu he aa dawrmi Kadu miphun pumtlamtling lomi nu pakhat cu sac ralkap kuttang SNA ralkap pahnih nih an tlaih i Cu hnu ah SNA ralkap pakhat nih a tlaihhrem tiah theih a si. Tlaihhrem a tongmi nu le a chungkhar hi midang bantukin ral a rial khomi an si lo. An ngan a dam lo ruangah nu phungki sianginn pakhat ah a nu he an i dor. Sac ralhrang kuttang SNA ralkap pahnih nih an tlaih an tlaih an tlaih lio ah hin hringtu a nu nih a ngan a dam lomi a si kong le pum tlamtling lomi a si kong cu kong a chim hna. I tlaih lo dingin a nawl len ko hna nain an tlaih kong hringtu a nu nih a kan chimh. Phungki sianginn pawng i a ummi inn pakhat ah an kalpi. Cu hnu ah puan in a mit an huh. Hri in a kut ah an ṭem i SNA ralkap pakhat nih a tlaihhrem i a tlaihhrem hi a si tiah a bawmchantu hna nih an chim ve. Tlaihhrem a tongmi nu pakhat cu kum 34 a si i sac ralhrang kuttang SNA ralkap nih an tlaihhrem hnu zan suimilam pakua le a cheu tluk ah khan phungki sianginn ah an va chia ṭhan. An a tlaihhremtu pa hi SNA ralkap a si i kum 30 hrawng a si, tiah tlaihhrem a tongmi chungkhar nih an chim. Ok, atutan thawngpang kan theihmi cu ngaih a chia ngaingai. Hi bantuk vial hi bantuk tlaihhremnak le thahnawnnak le Fir le vei pawl a umnak a ruang cu zeidang si loin Min Aung Hlaing nih aana a lak ruangah le nuhrin covo kan chut ruangah kan ram a vaivuan i kan ram a buai ruangah hi bantuk vialte a cangmi thil a si i tutan thawngpang kan theihmi kong he pehtlai ngei a chia, lung a fak, zeihmanh tuah khomi kan ngei lo. Asinain atu lawlaw se tuah khomi kan ngei lo nain kan tuah khomi belte cu kan ralkap kan ṭhawnter i kan cakter i atutan nu tlaihhrem hmang hei ti le nuhrin covo kan chuttu aw damia pawl vialte kan ṭhawl khawhnak ding caah cun a tlau khawhnak ding caah kan thlau khawh kan hlawn khawhnak ding kan tlau kan dalik khawh kan dalik dih khawhnak ding ah cun nak ding lam pakhat cu kan ralkap kan ṭhawnter a hau hriamnam kan zelpiak hna hau. Kan ralkap fakpi kan support hna hau i kan dirkamh hna hau. Ka chim tawn kha kan ralkap hna ṭhawnnak le thazaang cu mipi nan si. Pakhat Pathian kha cu number one si ko mu. Mipi nan si. Mipi tel loin mipi ralkap nih rian an ṭuan kho lo i ral an tuk kho lo i dothlennak an kalpi kho lo. Mipi thazaang tel mipi thazaang nan a ṭhawn lawngah kan ralkap thazaang a ṭhawng lai. Cucaah na ram na dawt ko ahcun na ralkap hna ṭhawnter hna law na mipi na chin hawi na Kawlrampi na dawt ko ahcun na ralkap hna fakpi in dirkamh hna law cu hlan nakin fak deuh in dirkamh hna. Atu in kan dirhmun nan theih. Emergency dirhmun kan phan. Kan ral nih a kan det taktak, a kan nam taktak cuahmah lio a si i kan ral vialte kan tei khawhnak ding ahcun Chin mipi kan lung aa rual hau i kan ralkap he mipi he rian kan ṭuanṭi a hau timi kha van chim chih ka duh. Atutan mah bantuk thil a tongmi kan farnu Pathian tu nih damnak tlamtling pe sehlaw a cung thil a cangmi hi midang nih nihsawhnak in hman lo i zangfahnak le velngeihnak tu a cung ah langhter khawhnak ding caah thlacam rak bawm hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tuchun tuzing kan ruah khom cing vial sisehlaw atu tiang kan ralkap hna hmai an nor ko. An cak ko. Kale peng siseh, hmundang kaa dang kahdohnak hmunkip ah kan ralkap hna an si khawh tawk an i zuam cuahmah lio a si. An meithal kuan belte a dih sual lai ti phan a um ngai. Kan ralkap hna caah nan si khawh tawk tein nan kut rak sam u law a dong tiang rak kan dirkamh u law a dong tiang Lai rak kan relpi u. Mipi tel loin kan ralkap an si kho lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tu tiang ah The Chin Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak conglawmhnak tampi ka ngei. Tuzing kan ruah khom cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar mi tuzing le update khotu kaa zuam te lai. Up here, God bless you all. Have fun, guys.